Родион Топоев тонерк издринать мнергасах схаджанох полган. Улхакас литература зэнда пастага чаячи, кем детектив жанра на айгасча. Чел угрычи тоғызында манжоқтыны пірде тоғазырға туста был беншіткен. Амдеті заңшақсы сылтығы бол барған. Аны Россиядағы писателер пірігізіне алдылар. Сағым ғатысты қақас литературзы өсіші, неме 8-10 жылды қайдығыды туста амыр бұл фаршын болған. Ам пучыларды көршім, на книгалар көп сықшылар. Базы писателердің ұзы тіліпші. И алардың хығыргыжылар көп табылшы зақычым. Анамары хакас книгалар көп сықсықты. И балыр кіхынып хығыршылар. Поста кізі на книгы сықсы шапсып хығыршы на книгаларыны. Сырнан хынған писателер кем болча? Менің андық писателер еледі. Мен адыл апырым. Немі Митхас Туран көңіліме кірші оға шақсы басшын шоқтарын. Көңіліме кіржін пазы Георгий Федорович Тапановтың бұл Харықс поездын қығырып, оғаттың көңіліме кірген сақшыстым кинода сұрып жүрші ұланың қостыры. Бір тұсты сақс болған шитірі пазызығы аның шоғын. Пазы Анатолий Горш Сұлтыреқовтың шоқтарын қығырып қығырығы. Біреді көңілім жоқ болзы Илья Прокопьевичтің кенегілерін қығырып ашым аның жүрегі мистегі құрсы. Родион Топоев из Пильтерндега школда тохча хакас тілі пазы литература уроктарына парша. Анаңар олпыстың чоның саблық писателерін уға чақсы білче. Урокта палыларнан хады үсіршелер нозы. Аға хозы олғынырны литература атартырға ол аймақ оңдайлар тапчы. Олғынырдың бұл тигр хұры журналар қостыры апаршым. Ам мінді мағат сықылапшылар бұл журналы ұлғынырға. И сығырлыр зақычым. И балар қын қығышылыр ұлғы. Библиотекадан алшылыр кенегілеріне. Хос бұл бұзы кізі қарықтың бұрын көрі бірші. Ананың қығышы. Анағары қақас кенегілер ам бүде көргенді хос тұр олар. И олар ол хос тұрдың көшілер сомнары сықылып барсы олардың. Олар үйірінчілер бұстарын көрсі олзы. Енің кебір сері сық барзы. Олар саңай прайзына көйсішілер. Менің сық бардың көйсі баршылар. Анағары мен зақшым балардың бұл литературдың қосырет салевой арықтауына бұл барша кенегілердің. Уроктардан басқа үгірітші пост ұстап балыларға кружок апаршы. Бұстан баларанды кебелістір басынар, плечуқтар басынар, алғыстыстар басынар. Уда газеты дол детские приложения ханы данылшы. Анды тоқстар балардың сықчы. Полсе, ходи, редактировать полсе можно на двух сторонах. Ползарки, ну, положа уга туза болчи. Ходи тига, полож реализоваться полчи, даже по сторонам двух сторон кюжзе. Ну, козлирование кюжзе, все даже школа, допустим, в кабинете кюжзе, даже стенд-то, или чьи, газета, вот на двух сторонах. Педи амар, ну, ходи, кази. Ирчистых, что коллектив там даже ходи талантных, кази, тухачи. Коллектив-то салбанчи, поза салбанчи. Из нас. Из нас. Вот так наш. Хакас, тебе кто рога на тебя настаешь? Анде. Сагам, а с ханчоком просто же. Ирчистых. Біз бүгін неме на книгадан таңыз достар. Өзімізді писателдің книгасы шыққан. Адельса Паножев. Оға қыдың книга. Мен аны көз берем, олам біздің библиотекалерде бар ол. Мындық үкер сомдық қос. Анды пиші писателді постарының шоқтарын бастағанар. Ол заңында менің шоқтарым бар оқ. Анды неме Настя Хыргын ұлызыңсың ол шоқтарды. Анды да көзіткен мен. Амқатып таңыз болыстар. Аның каникулар тұзында сырағына бірақ қызғызыр. Көп біздің олғынаға базған бұл. 5 жастымызғары 15 жасқа жетілер. Мен мұнды шоқтарына басқым, сірдім тұсты басқа мен басары шоғымына. Аманы кейірсікім. Ажым Илья Прокопьевич сіртанышы зараны армында болғанды. Мен ағы пішек басқым. Ел пішек шоқ басқан, мұнды кіші ешкі 6 класы болғанды басқа. Ол мені шатқан ол. Газеттің зарғаны табылған.
Родион Прокопич могут, ну, ол парсах греча, ол урокта позывным чахтагларен, ахлша пас хыршепс. Позынар пас шезер бе? Но мин кюмесле пас чем холо паргжаха анда кюмес чахтар пас хам. Ну минан газетага сыханул. Немедамир пасхам. Минан алым и хайди, ну, мин ағымна чебіргіз февральдың алғыстап ша. Но ол анды хайди біз ойнып шыпс хайдедің ағымның хады мен пасхым и менің алымның. Газета зыралнында Родион Прокопичын ол пачықтырны сынықтып ша ба? Но ол почтының абаканза но изобща она позже газета хабарал чипс андеп мин кирчем мин пичектер пар бычох она юрчизма но поз учим на хады хыр чипс она вот юрин чипс пди палаларны литература кёнектерче оларны кибельстер чохтер пазарга угуратче хола бургази кружока барсем. Анам чохтарын бизге очерктерде Қолы бір қызық газет жазушым, Хабар газетаға. Бу Тигр құрынға мен өнеттім пастыршым, ана уже сомнарын қолыстырынды, ең шақсыларын талдыстырып, бізге пүр бөлшім, аның олырды әнді апаршым. Анан олар әнді талдыстыршылыр, пірелерінің сықшы, пірелерінің сықпен аңызы болып бар шоқ. Палыр ол журналарды қынып көрсілер. Сағымға түсті балырны немінің чәрір көніктір боларға хакас тілінің басынырт, хос, чаячы, тоқстыр? Апостығыны көздің бұл бұзы сетік болар оларды тоқс, базығы көгірдірге. Амға түсті қойт, нағы книгілі журналар сықшы жа, көбізі балыр тыңны қығыры қынмейжілер. Хакас тілінің сетіктіншілер жа, оларға олғанарға көп книгі сықшы шақсы болашы. Көбері книгілер. Аты жылды бізде сықылыпшы журналар көп, а книгілер олғанарға өнетін базылығына сықынақ біздің. Ені арып алыр көбізін орыс тілінің қығыштар, алай орыс тілінің де қығыр бенжілер. Бізде кинолар бұл жылғы бұлзы мультфильмдер хакас тілінің. Олар палырды тартылы шықсып сандық хакас литература ұзына. Бұл жыл литература жылы болшы. Писателер, бірай шөрмесшілер алырдың алырға. И писательдің олғыныр танысылыр. Сағы үшін писательдің қарықтың қарықы көр болзы, балырдың пазыр оңдайлары көдірілер. Писатель Полыр зарт, полғынырны көктір парча Родион Прокопьевич. Позы тізін күшікді үйдек, олуқ харындызына көк басыған. Саблық писатель Илья Топоев Родионың қады түрен харындызы болча. Илья Прокопьевич жоқты пірінгер, де құрысымырды екі писатель ұда бұл бен жаныңызы сұрыр ол еме қаде қайт жазыр? Ну, мен қаде түші шапсыстығы болар сыныпта, біздің қақас литературызында андығы жоғыл бір сөбірінің екі писатель басын кізлер болар, а беде Россияның писателер бірігізінің кізілер түфінетін атталығын андығын ұршы сыныпта бастағызыны болыр. Аның ары менің аңызына өршіншім. Біздің кейбір қостыры ұлғыларына көк үшілер. Аның ары сағышы мен тұңым қарындызым, тұңым Родион Найырнымеге көгіз басқын. Ол менің басқынымерінің қығыр, бұның бұғыз өтек базарға күштен. Біздің Россия литературында детективтер бар болған, базылған нәрі, біздің қақас литературында детективтер базылған. Менің сақыс болған, андай базылығы
детектив, фантастика, но там ходите холм читпендига, ал крепскен, чалтан мин, поставок пендага. Чохтры меса повестер, схожахта булзы, улучохтр повестер, анде. Поставок занан, тохзончилер, тохсхан, сулейки тегес, но пистанте пер. Кузеки за милиция, те уршилер, то он на анан, улучростер, главал, фанан, что там, не мандык, полган керектер, те суростер, фанан, мандык, улучохтр пассалган. Анан, их кинжезн, да, и тех, ул, их камон, пищил, да, анан, уэлем, не сахта, анденин, анте анын өтөк неме хажит детектив повесттер деги анын сыхланыр өтөк жок тегире кол детективтер эле эмес анын сонун болгондорго киши жегес жогостурбасын начаячы тохстер пазырга Родион Прокопьевичке харазны тустапчы күнөртө школа анын алдагы кызы Хадим алхуз тутпас иди күнүн күнге маңчок тозыл бинжа чаандык да болзу анын эки алынжы кинде чарха сыхпырган базы чындыларда журналларда чоктары сыхлыпча анын позунун хыгырык жылары бар басхандох паста книгасынын бите алкыстап анын кадети шапсыста бозумда хынып хыгырган болгон кадети детектив жанрынан да постарынан андай шоулары бар андай топ кадети интрига болгон андай бул постарынан андай стиль бул булчу ул сан ул чолжол топчу неме көрчү андай сакчынын хыгырып сакчынын кайты бочок тоозулар анын кадети анча писатель кизе кадетипче кыгыршыны пастабок наты колга кирип анда тоз кыгырып анда пост басканды анын арыл сарынын анды анын оңдой бар анча жакшы этип сакчым сырге улуу карындыс ишли чөптөр бирок келишчеби сырынан чөптесчеби радиотакопеч но суравче, но ходит чок посал, он мага бир все, мина на пяти хэгаров, он позом чуфтерн бирсем, чем, но идёк чок, чем чуфтер бирсем, тем морш, аллерга морш, албаска позом сагзна кильсте, мы тудалан кильспинс, хиет астик позом, но он да посха сагна кир кильсе, ве кильспинс, и хайта ганым чок пасты хайта бүгүн ул бүгүнге толтурчубу анын ары ул пастагы чоктарын ул мага берчи мен адетипче кимис күб арык тосун кизе сакчым ким тузалык неме чөптүр бир бокчум сагымга туста кизи киндилер наскына хыгырчы Родион Топоевтын чоктары ой тилинин пазылгын хыныг болтулук болчалар мында Илья Прокопьевичтин чарысып анын туңмызынын чаячы узу өз потышчытын таныктып саларым келчи өлүмүңнү сакты чоктар чындызында анзы эле билдирчи менин поортунда өлүмүнү сактат бу детектив чоктар чындызы мынданын кадетипче мында правила детектив эмес а мында чурта сүрө алчы мына детектив дедибиз а кадети драматист мында чок мында кадетипче тиги бу чуртасты кадети кизе арагыз кадети чуртас түбүнө түшсө ал эми кадети аракс кизинин кадети неме сайбыгылар болуп барчы мында уже кадети чуртас сүрөт көп баштагы орунда болчу мында детектив дедибиз кечене мында кадети ула чок мындай улугуларга баазылыгым жок кадети неме тирги бири кемдин болчу достоевскийдин ал достоевскийдин ал преступление наказание бити алды детектив ондайна мында ул детективте эмес а кадетипче кизе кадети сайбык ийт и ул сайбык остр кадети посты кадети чуртасында кадети суроо туркусе анан ул суроодо кадети ул бүгерге ал эми чуртасты ал эми кизинин прозун тастырга ал эми тастабаска мында сыныпта ул улуг сургулар болчу и анын ул как бы туркусчу нандыргыны поза кыгыржы поза неме нандыгына берерге керек я болгон сөбүрде экилер писатель Тюрбинжи Ноза аныңар Родион Прокопьевичтин анын андар түптөстүрчем нуга ул чоктор пазып бастан пазырга бастам жакшым и Илья Прокопьевичтин костору паза абын муга сарынча такпык иши кызы болгон иледи кибестер басчын такпыктыр анында булар ханым жымыш парчы
базы югрышлер анда күстігі бұжыңдар. Ольга Павловна Бурнака болған хакас тілінің югрышын, Степан Павлович Демешев, пісті Матып хакас тілінің базы историй югрышын, күсті жүн пісті пазығы. И Кирилл Георгиевич Кельшаков, Матып хакас етурны қынағар, постеріне қынағарлыты пісті қызаны жүн. И пісті орты жылға күйдірген тұсақшы мені, олар менің предметтің қостырыт югрышлерім тергішелер шыларына. Кирилл Георгиевич идёк пасчанзы, пасчанкызы болған. Я Кирилл Георгиевич пасчан, позы пасчан. Аның неме ұлғандарды пастыржын, едегі пазан артып, көктіржын. Біз аның сарыны қостырып біржыңызды, шерім құстары басқынды, сарыны қостыра. Ал позы алынжа тақпақты жын, пасчан. Неписті ұлғандарды көктіржын, школды. Андығы да сырырге базырғалы қалшы, қайдық түсті ең баста ғызын, бас қызыр бұсты ғызын? Үст класты, басқым газетіға, Ленин жолы газетіға басқым, анды тасолық болған, анын соны болған, Каркенер бұшып, апарштырылы немені бөлікті, анды басқын жоғым, нымық басқын болған, анын газеті сықпырған, жүйірінгім, анын сақшым, анында шақсы базарымды, бұд үст классыңызғары басқым сақшым. Амғачтыры бізде мет баршым. Югрычы болшым бізде. Югрычы тоғыз ар тоғыз. А пазыр ғаныңда ар. Сақыстыр ойлып шылыр. Бір жерге шығырғы сетік оларына. Сақыстыр көп е? Сақыстыр болшы. Қыра алырды. Ұлтып ұлбейшісін. Толдыры шоқтыр кіші. Кезе сақшы романда балды ешік. Ештен түркішізің жұпасқы сақыстыр. Школды жүкішізің. Школада түзімнік тоқ жатқан үгірішілеріні қалған жат үсті үйдек учебниктер пазырына тартшалар. Иде Родион Топоев хакас литературызы учебниктеріні темнен. Бізді авторларды Мария Сергеевна Аршемаева еші болған. Аның тен піскетінге тен неме кім тілзақын үгірішілер айғыздазар үші оныларына қады. Бізді тен литераторларды тенір немені қады арылызыға. Бұл Епес олардың қады қоз бес қаласын, тоқсы қалас кекері тоқсы етке біз үгірішілер ғорытағы бұндағы базалдағы олғындардың айығы шығын балар. Маға бес қаласты Василий Андреевич Кобяковтың бергенір шоғын. Аны позың дейінші сұрғылыр тоқсы рейтіп, анды қозы метлем. И прая кластыға при авторларды алжыңдар. Мені Кобяков талғым, и олық авторларды Бұл тоқсы класы кері бізде апарғым. Шеті класыданды Андрей Иванович Кузугашевтың шоқтарынанды арылызы келіскін бол сламанды итлегі пазы бұл тоқсы класыданды үшебілігінді Валерий Майнаштың биографизін басқынманды и бұл шоқтарын соғыл еткін баларға келістір бұған амыға тұсқа. Пазы Эльвира Валерьевна электронный вариант еткін ол үшебілігі. Оға көп үшонынлар арылысқынар. Анды етілігі, бұл біздің авторсық кезінемеді аралысқанадың атарында, манды беріліші олар сонды. Мария Петровна аралысқанымынды, Мамышын Жерді Ананевна, Валентина Степановна Теникова, Нина Антоновна Талмашова, Пазымин. Бұны етілігі біз бірай бұл үшеміктірді. Мағат немі пих, немілік қадыла бұлошқылығы үйрі тұдылар, епалар. Қытшыларымында қоғыз кенегілерге. Чебіргі түрт жыл пірлі школды істін паршытқын үгірічі посысты оғызына қытша, пазы палыларыны үгірідеріне оған андырғылық қайтша. Маңызды менің кабинетім үші көбірай кенегілердің мен тұздың үшім школды. Урақтырға башысым ерді темінің бақшын бірай, аның ерсін ерсі тоқ. Оғынан қайды темінің шыда урақтырға менің тек темінің Темненіздің күварық темненің келесі. Ато паларды бос предметіне шағын еттір болбыз кізі. Оларға шақсы жоқты бізі. Палар бірайны мені сейсіншілер. Білімшісің, я. Я. Әлі, білім мұндығы арыс тұрған антыр болбейсі. Паларға тың қынығына болбыз. Ана ары, біздің литературыда қынық шоқтыр көп ұшырапшы. И паларға шоқтызың беде. Оларғаны қынық Мұндық
Я много отшим, много, пук, изде, пак, свечар вашим, приезде харов увижу и шохтор воспашим. Преди оры харов гиже, преди танжарше, увижу кирехтишим, а нам посасашим. Пулце преди прижогом мин, прижолже басхам. Басчим, басчим, а не медишит пиже, а нам тахсастр грбиже сасашим. А нам шуру школу забашим, ходить до кильс, ваша сахаста тюрюкчиш, а нам минул шохтор базашим. Тандык тоқстыр менің бұлшып, немеде кабинетімді жергі жазыр. А детективтерге сюжеттер қайдан алтшылдыр? А немі бұл ұналымды криминальный хроникадың күр башым. Андан дығы нем болпарған түші. Анам бұсым аскийский тружник болған, хакас тружник болған, тандығы қығыр башым. Асрайонында, ғыбында қайдығы тластыр бұлшы. Ол криминальный. Аның сюжетті қоғыстыры шоқтыр басышым. Бірді немі Кызырдың ескен жоқтырды, өтші отанды керек құпарыданды ағыбынды. Мен көбезін ол детективтерді ағыбын көріп тағылар дейткім. Анды сын, обыр, немелер, кыздар бар оқ, аттарын керілем. Олардың істіп алған жоқтарының қозы, сағыстыр керіп, аның, неме, піркін омаларды піріктіріп, басып шым. Аның бозым қығышым, босқа тұрында көңінің кірбейшісі, арқыстарым қығышпешім. Мақтызылар, шәйірі жақшым, аның редакция апарсышым, газеті сғаржылар, аның шығыл парзымен, аның книгі шығыл шығыл шоқтарымның. Сағам Родион Тапоевтың ұлығыларға, пазы палаларға пазылған шоқтар иледі шығыл парған. Андығда болзы, пұлтыр, писателер пірігізіне алчытқынды, тың чүрік семтен чаячы ұс. Чаячылар арызына кірігі оға сейдік. Бірезі керен жекір бұл бежілерінде алдыра. Күстіншілер, президентің басшылар, президент үші кіргізе қынмамшылар кейіпшікін әртіп. Ол сақшым, бұстарының сақшыларын шасыршы олардар. Писәтіл бұларға праздеда қыншы болар. Ол писәтілер, олар ұқаншы кіздер, олар шүртостың алыншы басшылар. Неме болар, неме кейліздер шүртосты прайз, аны шетіршілер шәжінді. Халгын чонорго хыгыргыларга шидер. Зыр посты кайды күшчезер, кайдыгы орын сырына. Писателдер арасында, хакас литературасында. Посты амгат устатыны хом элиге чарыбыз тышылар. Ну, башын кызырдан арасында оларды шақсы басылар. Илбек писателдердің кызы хажында дегенес болбыз. Олар басқанар, олардың шоқтарын, олардың хасы хоқ, Саблық, саблын жаңыр. Амығы тұсты дұзың презі паршысы да танымыздыр. Презі оғат саблық іздер бір таныс, бүйсәтілер. А презі основкыда тұршысы кіз езінесіпен көрібен барымыздыр. Амығы тұсты саблынығы бүйсәтіл бұлығы сейдік жұртыс. Бүйсәтіл кіздердің арызынды жүрші, тұңыныпші, көрші, басшы. Ол кізі невидимкі кізі бұлшынға түйіп білдірші. Амығы жұртысты. Иди за хочем. Кришеткин даже критик только гонор не за. Чок то баннер, он же гонор не имеет, чок то баннер все равно. Пустым критик только гонор все тут дурбиск это тогда хоми до баннер. Уларам писателер, писатель было гой то хоть не мысл. А мы тут что писателер по старых книгах писателер, по старых нахшазные, по старых сатчелер пиди. Спонсор да был сидит хлорга. Енағары писәтіл бұларға ой тоқсы емес, енағары күңінің түзірбіз кетіп, дыңына қаумелі бейжілер сақшым. Сәрінің ғам қайтық сақшыдыр, неме басыларға сақшыдыр? Мен ағам немені, детектив оқ оңдайының пасшы ма жоқ? Ол менің екен жыл жатпары ол жоғы менің. Аны пас, сәлі сақшым, қозы неме қозып жаған. Хай, хастық едемдер қозу ұзғандалды. Біріктіріп зігі екі жанырды. Біріктір көрігі зағышым. Аның сықсы қынығы болар зағышым. Бозымға. Өрі сюжет бар мен. Чаячы қызының пеугінар көп базы аймық боладыр. Күз базы тұсылы чицын оларыны толдырырға. Хайди тіпшелер пыстың чонды базар ұзы тыйып барған. Саблы қарындызның көлет қызының хажан оқ сық барған ол. Сөз ұзының чолы асықлы болзын. Мұның мұндар етекілі бос жолын жып барзын,
Сапчан бу детектив шоқтар піске керек, амға түсті пістің ол амда қынығы неме ол сюжет неме шоқтар детектив. Бірі қалын арық книга сығарсын алай ба. Бұларды қатып көр, қозы түзетігілер кейіп, бірі ұлуға арық книга сығарсынды. Но детектив түрлеміз, аның ұлығыларға басын, басы үйінен толғынырға базар аның көңді бар, аның ұзып бар, аныңар қадетіше тоқтабен праздына басын. Базы үйгірші бол, ұл читеріне үшкірзін, сақшы маңын, біздің ұл читерді үшкірі керек, ұлым алта кізілерді ұлғынырды, алта ұлғынырмын біздің арым кізі, ам ұл қадетіше писатель кізі, ұл қадетіше мастер ұс кізі, ұлғынырды үйгірдігі өте читерді. Читтіліне үгірішткін кізі балаларға чоқтар пазыр керекті пұсалынжы чақсы сейсінші. Иди аның олғынырға пазылғын чоқтарын үгірінжілер қыныпқы ғыршалар. Ұлғы үсіпарызы кізің сағыз алыс барше. Анары олғынырдың пұсағызын амға тұтып басы, олғыныр пипу бұл саны шақсы. А кішігіді пасқын сағыстыр олғы бұларға пілтістік, постарався кшіги дітчевс, утуска кірсівс, а на не пасівс. Іди ходи сага на шкну бувало ходи дітчкна. Іди тпізус психолог зарно плігасіти хударул чохтарде. А нара кізе позн алстрхше, улоган був фарсі тіргізіріс. Сраю нютен улоган рага паспінджер. Нютен паспіжем, ушіем трезгарсім, а піді улоглора басім, юнде. Етюк писатель кізі психолог боларға келсе я. Чылның психологиядан историяны жақсы білерге керек. Ханзандық. Хайди. Я ол шоның историясын тархын білгерек. Біз литературының хайдығына книгалар сықшытқын, өсшіткін бірай білгерек. Шүрдістің теңе бара керек писатель. Алынжыда бара керек. Соны қалы барызы шоқтыр, шадыр кізі қығырбыз книгаларды. Нағар сақшым басшысы кізе шағын базық шүртістің алаға. Радион Топоевтың чоқтарының хакас тілінің сықшатқын газеті пастыра көп кізе танысқын бұлар. Алынжы кенділер аның кічігілі санық сықынар. Олары да чонарызынды табырық тарып барғынар. Аныңар хос сөз ұзының на чаячы тоқстарын читікпен сағы ербісі.